Unang tulak ahu. 9. Pasahat ma sudena na hinalsohonmi. Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Nang pe ditahi jolma, rohana do na saut. Tolihon haposanmu Jahowa Debatam. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Ai ndang adong gunana nang pe holsoanmu. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Martangiang hita. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Tong do hami mandok mauliate tu jolom ale Tuhan, siala pangiringiringmu di parngolunami, hami angka nihaholongan ni roham dope. Tuhan, marbingkas marpungu hami di jabu on, nang di alapmu natuatuanami sian tongatonga ni jabu on. Tuhan, naung ro do nuaeng hulahula ni inanami on na mangalehon ulos saput tu nasida, asa manyaputi na uli na denggan tu angka pinomparna di ari marsogot i. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, pos do rohanami ale Tuhan, mangido do hami na pungu on tu jolom. Aik ma ale Tuhan natuatuanami on tu siamun tangan siamunmu, tu surgo na nan rademu tu na imana ale Tuhan. Pos do rohanami di Ho ale Tuhan, na oloanmu do pangidoannami on. Tuhan, satongkin nai pasahaton halak ina hulahula Pasaribu saput tu inanami on ale Tuhan. Pos ma rohanami di Ho ale Tuhan, Ho ma na mangalean roha dame di hami ganup marhasada di ulaonnami dope di ari na mangihut. Muse di ari on ma ale Tuhan mangihuti uduotannami dope ulaonnami taringot tu partuat inanami na matua on. Pos do rohanami ale Tuhan, dosa palaosonnami sesa ma i, asa unang i mangambat pasupasu ro mangalup hami marsadasada. Hami martangiang mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ulos saput, ulos parfum disangkapi hulahula. Sian dia ma tutu, sian dia do ulos saput on maninggalhon hata na denggan, panjang umur. Sian dia ma tutu namboru dijalo Tuhan ho, dibaen ho di siamun na denggan. Boru, dapat kopi. Boi. Di pernah kami matanya itu. Di nongkam kita di kedua aja. Dapat maliknya. Roha ni hulahula, ima iboto ni naposona. Adong suara hata ni angka amangboru. Na i ro ulos parpudi di sahut. Jolo ma tu hata nami, ma tu hata nami, ompar ni tongkol. Parjolo hata na asa gabe horas ni ulaon jabu ni na matan parjolo beta, singkop na gabe jala kota tunggu na pinompar. I do na tua-tua na gajang do rumah hotel Borso. Nunga tangkas gajang do di borokon. Gumajang ma umurmuna hamuna pinompar. Marpangidoan hami, dia mata na martua di batang di bagasan tanian anggiat nian. Asa mian angka hata na uli sahula-hula na mandokon, na di bagasan tua. Dame tongtong di hamuna. Didok marsipatua-tua, tong marsiurup-urupan. Anggo pangidoan sian hami hulahula, lumobi tulang, sai bulan do tong hami ate. Anggiat ma martinangi mata ni tua-tua. Sitaba-taba do. Iboto nami on ma na personal dengar pas tua-tua ni tua-tua sumatoki. Marhite uli, dapot ma tongtong. Songon na suara guru, mangule sudah mulai tua-tua nami do mereka. Horas sampe tua-tua. Songon i ma hata nami, sian hami hulahula. Baka, adong? Songon i. Oh, oke. Pertama. Tarima kasih ma tapasahat tu Tuhanta. Dison pungu do hita di bagas ni boru nami sude bere nami. I ma na laho mambaen saput tu inanta di bagas on, ulos na parpudi silehon nami eda di ho ate. Maninggalhon tua ho eda, maninggalhon hadadame di sude berengku. Satahi saroha nian berengkon sude eda, eda. Dung dialap Tuhanta ho, asi roha ni Tuhan eda. Dibaen ho di tangan siamun ni Tuhanta. Dibaen au hurang malo au mangkatai. Tarima kasih ma tu hita sasudena i ma. Mauliate ma. Laos songon i do udutna. Di haroro nami boto-boto hamu angka boru, laos songon boru babi. Naung ina marlubang, marlubang masalah. Rasa jolo-jolo jam. Harana i ma dohonon nami, pina songon pini, tong i songon dia tubu. Pini motor di mula saluhutna, pini motor di motor. Tuhanta ma na mangulu. Aha. On mata. Lampina, nang ina ate, salah. Jadi, nunga dihatahon, di on, apa? Alai asa pun tingos. Ia na jolo, amangboru, asa ulahonon nami ma songon na nihula ni tulangmuna, mangolu hamu amangboru nami sonari. Ulahonon nami. Di situ, iboto nami on na jolo angka na tomasa angka amang nami, marhite roha do hamu, marhata do marhata laho mangkoli. Dipangido tu Tuhan i siganjang umur. Gabe jala horas. Sahat pangidoanna, sampe marumur iboto on 89 taon. Gabe jala horas ma. Sahat pangidoanna angka na tomasa i. Nuaeng, dison, ro hami na pasahathon, tong do hami marhata na mardongan tubu, na hulahula saluhutna, pasahathon kompol nami tu hamuna pinompar na saluhutna. Asa dia nian, hupasahat hami parmintaan tu Amanta Debata, ulos on didok saput, mangaputi uli ma i, angka gabe horas tu hamuna saluhutna pinomparna. Tung songon i pe na marhata hami. I ma ulos parpudi tu iboto nami. Saput ma silas ni roha nang dame di tonga-tongamuna saluhutna pinompar ni iboto on. Songon i ma sian hami. Pasahat ma. Songon i ma amangboru, sian hami hulahula muna. Arti tingki on, pasahat hami on. Songon on raja nami, ndang na mangajari raja nami. Ala tu hami na ima tulangmuna Pakpahan. Tulang na ro. Dohot tulang. Sanimat hamu. Tulang Situmeang dohot Hutabarat, na laho pasahat hamu ma tu nasida jolo. Molo tung adong na ro. Mauliate do nami Tuhanta. Di haroromuna i tulang, nunga las roha nami. Di na hami pomparan ni dainang on. Songon i nang pungu do hami tulang. Manjalo di haroromu. Mauliate ma tulang di saluhutna di angka holong na pinasahatmuna tu hami di bagasan tangiang. Ro ma dapothon hami angka ianakhonmuna. Songon na nidok ni ulos tulang, anggiat ma tutu mangaputi angka na uli, tu ari angka na mangihut, sahat tu pahompu. Suang songon i nang tulang, di angka tangiangmuna tutu, parbue pir. Anggiat ma tutu tulang. Tubu di hami angka marsihaholongan, dos ni roha, saluhutna hami angka pomparan ni inang. Jadi saluhutna i tulang, mauliate godang ma di saluhutna di haroromuna. Botima. Iya, sada pangapul ma i ate. Sada pangapul. Sada ma, tapasahat ma tu pangula ni huria. Jadi pasahat ma muse tu pangula ni huria. Dos do hubaen donganku, ai ibana pasonangkon ahu. Ingkon sai tong tiur langkangku, molo rap Jesus i ahu. Molo rap Jesus i ahu laho. Tano do laos sonang hubolus molo sai diiring Jesus ahu. Tu banua ginjang pe sai torus do boanon ni Tuhanku ahu, do boanon ni Tuhanku ahu. Antong rap ma hita martangiang, tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Jesus Kristus dohot holong roha ni Debata Amanta dohot partuturan Badia ma mandongani hita saluhutna. Amen. Tabuka ma masuk, marende ma hita sian nomor 14, ayat 1 ro di 3. Bahal na muli bagas ni Debatangki. Ro ma ho Tuhanku, ro ma ho tu ahu muse. Ai di bagas ingananmu las ni roha do sude. Ai di bagas ingananmu las ni roha do sude. Sai bongoti rohangkon, baen ma joromi dison. Sai bongoti rohangkon, baen ma joromi dison. Sai hatun pangalahongku maradophon ngolumi. Sai hatun pangalahongku maradophon ngolumi. Sai suruhon tu rohangku Tondi Parbadia i. Sai suruhon tu rohangku Tondi Parbadia i. Asa sai tongtong tu retaniangku ende pe. Marhite tenggo ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na manompa langit dohot tano on. Amen. Pos situtu do rohangku manang hamatean, manang hangoluan, manang angka surusuruan ni Debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang angka na masa nuaeng, manang angka na ro sogot, ndang tarbahen i manirangi hita sian haholongon ni roha ni Debata, na marhite Kristus Jesus Tuhanta. Amen. Haleluya, taendehon. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parroha jala na bonar, mauliate hudok hami, ala dipabinsar Ho do tu hami barita na uli, na mandongani rohanami, ai ala ni i, umbahen hutanda hami Ho dohot lomo ni roham, dipangido rohanami nuaeng mangulahon lomo ni roham hami saleleng ni ngolu on, jala naeng martua hami bahenonmu, sai pabadiai ma rohanami marhite Tondim, jala pargogoi ma hami mangorom hisap-hisap dohot manggotapkon roha portibi on, sai palas ma rohanami mangoloi Ho ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian nomor 557 ayat 1. Dao dumenggan asi ni roham, dao marga sian ngolungkon. Sai pujionku ma Ho Tuhanku, Debata asi ni roha. Sai puji ma Ho Patik di Minggu sadari on, i ma tarsurat di patik papituhon dohot lapatanna. Unang ho mangalangkup, dia lapatan ni on do, ingkon dihabe rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa toman rohanta jala porman dohot pangalahonta ro di hatanta ianggo angka naung marbagas i ingkon marsiparhamaolan jala masihaholongan. Olat ni dosana tong rim ma hita mangido gogo Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Hata ni Tuhan Jesus, ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma agoanku tu hamu, guruhon hamu ma na sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do agoanku jala neang do dohot na hupaporsanhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma punguan ina. O Jesus Tuhanki, Ho siparmonangi, Raja na tongtong. Ndang na margogo ahu molo so Ho di ahu. I pe dongani ahu di tano on. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di punguanta sadari on, i ma na tarsurat di Galatia 5, mamungka sian ayat 19 ro di 21, tapaihutihut ma Debata rohanta. Alai tandap do parulaon ni daging i, daging i ma parmainanon, hadatuon, pargadombuson, hasipelebegeon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaon, pangiburuon, rimasrimas, pargurguton, parsalision, partahitahion, bunubunu, parmabuhon, parmabuhon, haormuson jala angka na suman tusi, naung hupaboa najolo tu hamu, songon i do nang nuaeng, ndang teanon ni angka na mangulahon sisongon i harajaon ni Debata. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na paihutsa. Amen. Marende hita sian nomor 482, ayat 1 tamba 2. Asa on ma na sintong, Jesus i do na burju. Tuju hamu ngolu na pasaba ma. Sai hubobu na tu surgo paima sahat ahu. Sahat hupasiding do, hata on diingot do. Sai datdati manjalahi hasonangan i. Asa tarsahon hami hatam na gabe ojahan di ngolunami, marhitehite Anakmu Jesus Kristus naung mate hombar hami. Asi ma roham di hami ale Tuhan, dongani hami laho mangulahon hatam, asa marparbue ma i di tonga-tonga ni ngolu nami. Marhite-hite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni Debata, turpuk jamita di punguanta di apala tingki on, i ma na nibuat sian Parjamita 2, mamungka sian ayat 4 sahat tu 11, tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta. Dung i hupabalga ma angka hapandeanku, hupauli di ahu angka bagas bolon jala hupungka di ahu angka porlak anggur, hubaen di ahu angka porlak dohot pardenggan-dengganan jala husua tusi ahu angka na mamparbuehon marragam-ragam. Hubaen di ahu angka tombak, hubaen di ahu angka toba mamornohi hasuansuanan angka na rukum martumburi. Hubuhor ma angka hatoban baoa dohot boruboru. Adong huhut di ahu na poso angka na tubu di sabungku. Olo muse angka punguan lombu dohot birubiru. Gumodang di ahu sian sabungku jolma angka na tumolu sian ahu di Jerusalem. Hupabubu huhut di ahu perak dohot sere dohot arta na arga sian raja angka na boi dibuat. Hupillit huhut di ahu angka parende baoa dohot boruboru, bahen hariburon di jolma manisia, tole parinaan tu alean marsaor. Jadi tumimbul jala mora ahu sian saluhut jolma angka na jumolo sian ahu di saluhut Jerusalem. Hot do huhut habis talangku di ahu. Manang sadia pe na pinangido ni matangku, ndang hutotohi, ndang hutiopi rohangku mangoloi nasa lomona. Ai tung na las situtu do rohangku mida saluhut pambahenanku, jadi do antong jambarhu sian saluhut ulaonku. Alai dung hubereng saluhut pambahenanku angka na binahen ni tanganku, ro di hangaluron angka na hataon angka na hutaon laho paulihon, ida ma laho salpu do saluhutna jala mangeahi alogo sambing ahu disi. Ndang sahat. 476. Ndada ahu Guru, di ahu be Jesus do nampuna ahu. Aku dung hubege Jesus sipangolu ahu. Ndang be ahu Guru, di ahu Jesus na humongkop ahu. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe khusus di jolom, pasupasu ma i ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni salelengmi tu hami, asa lam gigir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Arende hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sian hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Tajalo ma pasupasu Tuhanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasahat ma damena tu tondinta be. Amin. Horas ma di hita. Shalom. Tarlumobi ma songon di hamu hulahula nami, orang tua nami, na hudapothon hami dison. Mungkin rasa hami diboto hamu do kekurangan dohot kelebihan nami di apala di bagasan na piga ari on. Parjolo hami utusan siboru mangido maaf di kekurangan nami, songon i nang di pangalahon nami di hamu angka orang tua nami. Taringot tu parsaor na dua ni dainang on, hami sian boru nangkiningan nunga dipatoras abang Bapak Siten. Taringot na adong hamu orang tua nami, dohot songon i hita pe angka marpariban, dohot muse angka bere ni inang on na adong na tinggal di on. Tangkas do huparrohahon hami i songon dia ulaon na uli dohot hurang denggan di hutanta on, hamu do sipabotoboto i. Ndang huboto hami ianggo so dibaritahon hamu manang dikabarhon hamu tu hami. Huboto hami do manang na adong ulaon di huta on, jala hamu do na laho sidapotan nami. mangido pangidoan hami tu hamu angka bere dohot boru ni hulahula na adong na tinggal di hita. Unang apala di tingki on, on ma ari na parpudi idaonta inang na burju on. Jadi kita hokon angke, Pak. Unang apala tingki on, unang apala sumurut ro hita di hita on. Asi ma roha ni Tuhan, sai dipasada rohanta, sama tujuan. Holan on do huboto hami, nunga adong di pangarantoan. Molo boi nang sada ma rohamu na tinggal di huta on, asa gabe barita silasila. Sada hami gabe na boi di hami. Asa gabe boi hami ma muse tu hutanta on di bagasan di pangarantoan hamu, tongtong mas ni roha. I do na paling diutamahon hami na sian pangarantoan. Ente na di mana akan ku cari. Baju apa? Pakai sini. Baen, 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 apa musik? Baen. tongtong i sude dongan i, sai maafhon ma di bagasan rohamu dongan i. Unang gabe dongan mati di dalam, asa di dalam Tuhan ko tu dongan i. Jalan-jalan ma jo songon anakku na so dope dongan i. Jalan-jalan ma jo.